Le tuzan ah Thuthang ṭha thawi pawlkom thei ding caan ṭha sunglawi in petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Amen. Le kan caan a sau lonak dingah le a rei lonak dingah Ca Thianghlim siarnak ka run nei cih mei pei. Tuzan kan thupi ding cu Baibal thuhla a si ding ih, Baibal cu ziang a si ti thupi hmangin thazaang lakkhawmnak kan nei ding ih, cucu, Timote kuat hnihnak kha siarnak kan run nei tlang pei. Timote cakuat kan zoh tlang ta pei. Timote cakuat pahnihnak bung 3 cang 16nak kha ka run siar pei. Ka run siar ding. Cang 16nak tiang kha si ding ih, Hitawkah bung 3 cang 16nak a si ding ruangah, ka run siar thok pei. Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian ih fialnak in nganmi a si ih, thudik zirhnak ah le zirhsualnak elnak ah le a sualmi remsalnak ah le dingte ih nitin nunnak ih zirh awknak ah a ṭha. Cang 17 ka run peh cih ding. Cuti ih Pathian hna a ṭuantu cu mi tlamtling a si ding ih thil ṭha phunzakip tuah dingah thuam famkim neimi a si ding. Piter kuat hnih bung 1 cang 21nak ka run siar pei. Piter kuat hnih bung 1 cang 21nak kha ka run siar ding a si. Ziangahtile profet ih thusimmi cu milai duhnak men ihsin a rami a si dah lo. Pathian hnen ihsin a rami thuthang an phuan tikah Thlarau Thianghlim forhfialnak in an simmi a si. Thuthianghlim kan siarmi Pathian kan zate a thar malsawm sak hram seh. Amen. Kan Baibal hi kan theih zo vekin a zate in uk 66 a um ih, cucu thuhnih in in ṭhen sak ih, cucu thukham hlun tiin le thukham thar tiin in sim ih, cucu thukham hlun lamah cun Pathian in a profet pawl hmangin Pathian a sinak a rak phuan awknak tla kan hmu ih, thukham thar a si ahcun amah Jesuh Khrih ih direct ih, a phuan awknak tla tampi a um ih, thukham thar ih a thlam cu thukham hlun a si. Curuangah pumkhat an si ti kha, kan theih ciami parah sim ka duh ih, curuangah a zate hi kan Baibal hi, a famkim thlepthlepmi si ruangah hi Pathian thu Baibal hi milai kan hrangah hin famkim zet ih Pathian ih a thu ih in theihtermi a si. Curuangah Baibal cu ziang a si tiin thusuhnak vekin Council thulu ka ṭat tikah, paruk lai in ka run tarlang ih cucu ziang a si tile a pakhatnak ahcun Baibal cu nunnak ti a si ti kha kan hmu. Baibal Pathian thu cu nunnak ti a si ti kha a si. Ih leilung tlunah hin ti timi hi minung in in dingah hin kan ṭul ih, tidai hi milai kan ṭul bikmi a si. Taksa dan ah ei le in hrangah siseh, thuamsawmnak ah siseh, cuihsin kan taksa hriselnak hrangah siseh, a ṭulnak tinkim ah khan tidai hi kan hmang ih, cuih tidai cu, milai in kan ṭul bikmi tla a si. In dingah siseh, bualawknak dingah siseh, rawlsuannak dingah siseh, thuamsawmnak ding khalah siseh, kan ṭul. Asinain hi leilung tlun ihsi a putsuahmi tidai cu, ziang si ti lo khan cu kan in tikah kan ti a hal cingcing ih, Voikhat inn men kha ngah lo ruangah inn sal kan duh ih, inn cingcing a ṭul ih, cun a cem theimi ti a si ih, lei sal maw a ṭul ih, khai sal maw a ṭul ih, a dangte tawlrel sal tla a ṭul. Asinain leitlun ih, ti kan timi cu ziang si ti lo khan cu a cem theimi a si, a kang theimi a si. Lei ṭulmi tla a si, hawl cop ṭulmi tla a si. Sinain hitawkah taksa daan ih tidai kan ṭul vekin thlarau kan hrangih kan ṭul bikmi hi, hi Pathian thu tinung hi a si. Cuih ruangah a pakhatnak ahcun Baibal cu nunnak ti a si ti kha kan theih tlang dingah ka duh zet. Hi cucu Saam sungah ka run siar ding ih, Saam cangantu in hitin a run ti nghe nghe sap bai. Saam 42 siarnak pakhatnak pawl kan zoh si le cu a rung lang thei ding ih, Saam 42 siarnak pakhatnak ahcun, zukneng in zo tidai a ngai duhdawh vekin, Maw Pathian, nangmah ka lo ngai duhdawh a si, a ti. Hitawkah tidai kan timi hi rel zo vekin, zukneng pawl, sakhi pawl in cerhti an tlan ih, khakha annih hrangah cun, an nunnak pakhat tluk a si. Cuvekin cerhti thiang a ti, ziangahtile zo tidai a ngai duhdawh vekin a ti. Hitawkah zo tidai a ti. Cutawkah cun, zukneng in zo tidai a ngai vekin a ti. Tuihsun ah kannih khal, hitawk ih a sim duhmi hi, Maw Pathian, nangmah ka lo ngai duhdawh a si, tiah a ti. Tuihsun ni ah leitlun tidai kan ngai vekin, Pathian thinung, Pathian rawl tak hi ka ngai ngah lo pang kei, ka thei ngah lo pang kei, ka ei ngah lo pang kei ti rawl hal le tidai hal vek hi kan ngai duhdawh dingah Pathian thu in sawm. Curuangah hi Pathian thu cu nunnak ti a si ti kha a si. Leitlun ah Minung in nunnak hrangah ti hna kan ṭuan ih, ei le in kan hawl ih, sum le pai kan hawl ih, a ṭulṭul kan cangvai. Asinain cu pawl cu kan hawl lo ding, kan cangvai lo ding ka tinak lam a si lo. Sinain tuzan ah leitlun hlawn thil kan neihmi nunnak hrangah caan khatte saw kan ngahmi hi thlan le bak siang tla in hna kan ṭuan kan hawl nain Cumi cu kum 10 si, kum 30 a langte hrang men lawng an rak si. Sinain hi Pathian tinung a in ngahtu zo tidai in sungah zukneng tidai a hal vekin, Maw Bawipa, ka nunnak a lo hal a si, ti. Pathian thu a duh kuahkotu le Pathian thu a haltu le Pathian thu, ti le rawl vek a ngai duhdawhtu in an in an ei tikah cun puarnak le lungawinak le hnangamnak le ziangkim ah, thindiremnak hi Pathian thu cun mi a pe a si. Leitlun ah cun voikhat kan neih ih neih sin kan duh, sumpai neih in neih tam sin a duh, minthannak in lar sinsin a duh si. Leitlun ti kan inmi pawl cu duh khawh ti um lo, tam sin, lar sin le thanso sin kha kan duh. Sinain Pathian thutak tinung a intu cun a in ngahtu pian an hal a riam ih, an di a riam ih, hnangamnak le lungawinak in an khat a si ti te kha thu pakhatnak ah ka vun tarlang duhmi sisehla, cule a pahnihnak ah cun ziang a si ti le Baibal cu ziang a si tiin thusuhnak kha kan vun lut sal ding ih, a pahnihnak ah cun Baibal cu hnawiti vek a si, a ti. Hnawiti kan timi ziang vek so a si tiah cun milai in taksa hrangah in vitamin tampi tlaksammi kan nei kan ṭul ih, cumi vitamin ṭha ṭha tampi lakah hnawi tla hi kan ṭul ih, cuih hnawi kan timi cu, cawhnawi tla a si, mehnawi tla a si, a hrekkhat cun na hnawi tla an sawr mah na maw? Tuzan ah tuni ah ke ka sim duhmi cu minung kan taksa hrangah ṭangkai zetmi lakah mehnawi siseh, cawhnawi tla siseh an rak si. Cucu taksa hrang khalah in mehnawi kan in tla cun cuap lamah tla siseh, tampi mi a bawm ih cuap cak lo hrang khalah siseh, luzing thamal hrang khalah mehnawi kan in hin tha tampi mi a bawm ih cawhnawi kha cuvek thotho in vitamin tampi mi a support in taksa tla ih, mi a tidang zangkhaiter zet a si. Cuih hnawi ti cu, zo vek minung khal in, naute khal in, upa khal in, a tar a tawt khal in, zo paoh leitlun ih nunnak a neimi hmuahhmuah milai ta paoh in kan ṭul bikmi lakah hnawi hi a tel vemi si. Cunain thlarau hrangah cun himi hnawi ti hi a tel nawn lo ih, thlarau lam ih kan hnawi ti a si ve thung cu caw hnawi si nawn lo, me hnawi kha si nawn lo. Thlarau lam ih kan hnawi ṭha sawn bikmi cu hi Pathian thutak zianghman polh lo, zianghman rawi lo, rawl thianghlim tak Pathian thu hi kan rawl thaw bik a si. Curuangah Piter kuat khat bung 2 cang 2nak ah ziangtin kan hmu ti le khan cu, naute suak pek bangtuk in thlarau hnawi cu duh uhla, in uhla, cu nan innak thawngin nan ṭhang ding ih rundamnak nan ngah ding a si, tiah a ti. Hitawkah Hrekio lehmi Baibal ah cun rundamnak nan ngah ding a timi hi vankainak ding rundamnak si nawn loin nitin sual lakih rundam kan sinak ding ram kha hinah hin a sim duhmi si. Hi curuangah Leitlun daan ih kan taksa ṭulmi cu hnawi ti a si ih, naute suak pekte in nu ih hnawi ti a ṭul ih, cumi cun taksa ṭhanlennak khop a pek vekin le puitling hrangah caw hnawi maw, me hnawi saw maw kan in ih, kan taksa hriselnak in pek bangtuk in thlarau lam ih kan ṭhanlen theinak ding kan hnawi ti ṭha bik cu Pathian thu a si. Hallelujah! A va ropi tak em! Cuih hnawi ti cu siar in, rel in, ngai tam awla, na thlarau nun cu a ṭhang ding a si. Hi kan Pathian thu hi zianghman telh lomi, ziang dang thaw khal ih rawi tel lomi thu thianghlim, Pathian thu thianghlim te pakhat lawng si ruangah cuih hnawi ti cu in awla taksa thinlung thlarau ṭhannak Pathian thu ah a lo pe ding ih, tangdornak ah, Pathian thutak theihnak ah, nun thianghlimnak ah, peknak ah, thlarau lo duhdawtnak ah, a phunzakip ah ṭhansohnak le pitlinnak ah hi Pathian thu hin vitamin tampi a lo support ding a si ti te kha a pahnihnak ah vun sim ka duhmi sisehla, cuihsin a pathumnak ah ziang si ti le, kan thupi kan lut cingcing ding, Baibal cu ziangso a si ti te kha kan rel tummi si. Baibal cu ziangso a si? A pathumnak ahcun Baibal cu tleunak a si ti kha si. Tleunak si kan ti tikah milai hin tleu hi kan ṭul ih tleunak um lo ahcun khuathim lakah zianghman thil kan ti thei lo. Tu kei ta, tu ka sermon hi, meisa light eng in thu ka sim. Meisa run mang ta sehla ka rel thei lo ding. Baibal catlang tla ka hmu thei lo ding. Cuihsin a thim lakah cun himi tla ka ti suak thei lo ding. Tleu hin thil tampi milai lakah a bawm. Cun kan khuaruahnak kan thinlung khal khi tleu lakih kan um tikah cun kan khuaruahnak kan thinlung put tla khi sual va tuah ding lak khalah sehla tleunak lakah cun, eng lakah cun minung hi a ṭihhrutmi pawl tla cun kan ti ngam lo tla si men thei. Thim le tleu karlak hi kan lungput hi ziang cin tla cu a danglam tla si men ding. Tuzan ah minung minunnak ah electric tleu maw, thlapi eng maw, torch light tleu si maw, meito mei eng ah si maw, pakhat khat kan neih lo a si ahcun minung hi kan khuasak a rem thiam lo si. Tleu lakah cun kan hmel tla kan hmu ih, zan thim le kan feh tik khalah torch light kan vang si ahcun, ri bahnak in kerkual lak khalah mei tleu kan vang cun, aw, himi cu bahnak si, himi cu, thil ṭha lo fehnak si tiah kan kian thiam in kan tlan, kan hrial thiam si. Cumi cu mei eng kha a ṭong thei si lo nain, mei eng in kan thinlung ah hna a ṭuan ih, kan lam ni fehnak khalah thil pah ding lakah pah lo ding kian dingah thinlung tla mi a pe a si. Thil bal lakah seh, tongtham lo dingah ralrinnak tla kan thinlung ah thu in sim a si. Cuvekin leitlun ah tleu hi a thupi zet nasa. Cuvekin thlarau ram ah kan vun rel ding ih, Pathian thu ahcun kan tleunak timi cu hi electric le meisa lampang kha si nawn loin, hitawkah Baibal Pathian thu tleunak a si a ti. Pathian thu cu meisa vek, mei eng vek a si ti ruangah Thlarau Thianghlim cu kan nunnak ah meisa vek a cang vai tikah cun, hi Pathian thu hi kan siar tam, kan ngai tam, kan pawlkom awk tam, Pathian thu kan thawi, kan fellowship a tam a si ahcun Pathian thutak tleunak sungah kan um vivo ding a ti. Saam 119, siarnak 105 cun, "Na thu cu ka ke hrangah mei-inn a si, ka lamzin hrangah a tleunak a si," tiah a ti. Cule Saam cangatu in, "Maw Bawipa, na thu cu, mei-inn a si ih ka lamzin hrangah a tleunak a si," a ti. Kan lamzin hrang kan tleunak cu hi Pathian thu a si. Baibal Pathian thu in kan nunnak ah, nitin kan nunnak ah tuah ding le tuah lo ding, ṭong ding le ṭong lo ding, umdan lendan ding famkim hi Baibal in in sim. Zumtu nunnak ah mi piangthar zo kan si le sap baibai cun, himi ka tuah dingmi si maw si lo timi khal Baibal Pathian thu tleunak ih kan cek awk tam si le, cuih Pathian thu tleunak thiltitheinak huham hmaiah kan ding tam si le, aw, Pathian thu in a duh lo si, himi cu kei ka hrangah ka ti ding si lo, ti Pathian thu a siar tam le Pathian thu tleunak ih a feh tamtu pawl cun nitin nunnak ah a ṭha lomi lakah, a bawlhhlawhmi lakah, a thianghlim lomi lakah ralrin dan kan thiam theinak ding ih, mei eng, meisa lak ih tlanlen dan kan thiam theinak ding, meisa kan ṭul vekin zirhnak dik le dik lo lakah siseh, sual le thil ṭha lo lakah siseh, lamzin dik a feh dan kan thiam theinak ding in kawhhmutu mei eng Pathian thutak tleunak hi kan ṭul ngaingai a si ti te kha vun sim ka duhmi a si. Cun, a palinak ah cun ziang si ka rel duh ti le khawn cu Baibal hi ziangha a si ti kha ka vun rel sal duh ih, a sannak le cu Baibal Pathian thu cu kan rawl a si, a va ṭha ve. Baibal Pathian thu cu kan rawl a si. Matthai bung 4 cang 4nak ah khan ka vun rel, ka vun siar ta ding, ka duh zet sap bai mi te cu ka vun siar ding. Matthai bung 4 cang 4nak ah, asinain Jesuh cun, Ca Thianghlim in milai nunnak cu rawl lawngin a si lo, Pathian hmurka in a suak mi ṭongkam in a si sawn, a ti, tiah a let. Hitawkah Jesuh Khrih cu ni 40 rawl ul in a um ṭheh hnuah Satan cun thlaler ah a hruai ti kha kan hmu. Hitawkah Jesuh cu Satan ih hniksak dingin Thlarau in hramlak nelrawn ah a fehpi, a ti. Curuangah a ril a rawng zet ti kha Satan pa a theih tikah a ril rawn laitak fang kha a rak bawh ve ih, ziangtin a sim ti le khan cu hiti a ti. Ni 40 le zan 40 rawl lo ih a um hnuah Jesuh cu a ril a rawng ngaingai ti kha a thei. Cunah cun cutikah Satan in a hnenah a ra ih, Pathian Fapa ngaingai na si ahcun hi lungto pawl hi rawl ah cang dingin thu pe aw, a ti. Pathian Fapa ngaingai na si ahcun hi lungto hi sang ah cangter aw, rawl ah cangter aw, a ti. A umzia cu na ei, ei awla tinak tluk hi a si. Curuangah, Jesuh ziangtin a sang, a ṭha zet, milai hi rawl lawng an nung lo ti kha a sannak kha a si. A mawi tuk. Hinain a sawn. Cule Satan ih Jesuh cu Jerusalem khuapi thianghlim ih biakinn zim ah a fehpi. A hnenah, "Pathian Fapa na si ahcun hitawk ihsin dawp awla, ziangahtile Ca Thianghlim ah Pathian in na kiang ih ummi vancungmi pawl kha thu a pe ding ih an kut in an lo dom ding ih na ke cu lungto thawn a khawng aw lo ding, tiah a um," tiah a ti. A san lala, "Pathian Fapa ngaingai na si ahcun," a ti. Khalam cu kan tan ta hrih pei. Sim ka duhmi cu, milai hi rawl lawng an nung lo, Pathian thutak in an nung sawn a si, ti kha a si. Lungto pawl hi rawl ah cang dingin thu pe aw, tiah a ti. Jesuh in Ca Thianghlim in milai nunnak cu rawl lawngin a si lo, Pathian hmurka in a suakmi ṭongkam in a si sawn, a ti. A va ṭha ve. Pathian hmurka ṭongkam lawng a si sawn, a ti. Tuzan ah Jesuh Khrih ih simmi hi kan thin aw kan ruat tlang thei uh. Satan pa cun Jesuh Khrih kha ni 40 le ti lai rawl lo um ṭheh hnuah khan a ril a rawng tuk ding ti theih ruangah Ca Thianghlim hmangin Pathian Fapa na si ngai le a vun ti. Le Jesuh in Ca Thianghlim sung thotho hmangin a vun sim ve tikah milai fapa minung hi rawl lawng an nung lo, Pathian kam suak in an nung sawn a si, tiah a ti. Curuangah Pathian thu hi kan rawl thaw bik a si. Milai rawl kan timi pawl cu paisa lei cawk a ṭul ih, cu si a cem theimi tla a si ih, cu sin, a hlo theimi tla a si ih, rilrawn lehnak tla a si. Asinain hi Pathian ṭongkam thunung hi cu ziang si ti lo khan cu, kumkhua nunnak a si, kumkhua rilrawn lonak a si, pumpuannak a si, nunhnangamnak a si, lungawinak a si, aipuannak a si, kan cahnak a si, kan thil ti theinak kha Pathian thu a si. Curuangah leilung tlun ih rawl kan eimi pawl hi cu a lemmi rawl a si. A lang tein kan pum a puar ih kan lungawi, kan hni kan khiak nain kan ril a rawng leh sal ṭheu. Cuvekin Pathian thu cu a si lo. Pathian thu cu voikhat kumkhua nunnak rawl nung kan ei ngah hnu hnu ahcun rundamnak ka ṭul sal ti um dah lo. Voikhat Pathian ṭongkam thunung rundamnak lungawinak kan co ngah hnu hnu cun kumkhua lungawinak kha a rak si ṭheu. Cuih kumkhua lungawinak rundamnak famkim kan ngah theinak cu Pathian thunung a si. Cuih Pathian thu ṭongkam ahcun ka lo duhdawt a si in ti. Cuih Pathian duhdawtnak, cuih Pathian ih in kawhnak, cuih Pathian a fa si ding ih in tlennak pawl cu kan theih fiang tikah cun kan hrangah rawl thaw a si. Rilrawn lai ih rawl kan ei khi kan kaa thawt vekin Rilrawng tak kan um lai, Pathian thu kan vun ngai khi aw, a man hna hawk aw. Retheih mangbangnak kan ton caan ih Pathian thusimtu pawl an vun sim ih kan nun duh zawng an vun rel ngah cun amen ti hi si ringawt mai. Lungawinak in khat. Tuzan ah nangte na nunnak ah ziang rawl ha na ei? Sum le pai kha rawl ah na ring maw? Asilole khan Na thil le na ri pawl kha a langte hrangah rawl ah na ring maw? Na fanu, na fapa pawl kha mi nunnak ah na thinlung rawl ah na hmang thei maw? Mit rawl kan nei, hna rawl kan nei, ka rawl kan nei, thinlung rawl kan nei. Cumi pawl hmuahhmuah kan thlarau ṭangkainak pakhat hman a um lo. Cumi lakih a ṭha bikmi ṭangkainak ṭha bik um sun taksa thinlung thlarau hrangih kan ṭul kan samnak zawn in bawm theitu cu Pathian thunung lawng a si. Cuih Pathian thunung cu milian mifarah khal in kan ṭul ṭheh, mi aa mifim khal kan ṭul ṭheh, nauhak khal kan ṭul ṭheh, leitlun mi hmuahhmuah kan ṭul bikmi cu kumkhua nunnak thunung Pathian thu rawl tak lawng kha a si. A zumnak ei ngahtu in lungawinak, rundamnak, kumkhua nunnak cu puar takin an co kha a si. Cucu hitawkah Matthai bung 4 ca 4nak ah Jesuh ih a simmi ah khan, Minung cu rawl lawng an nung, Pathian kamsuak lawng a si, a ti. Tuzan ah kannih khal kan nunnak hi leitlun thil si hlah seh, kan lungawinak le kan hnangamnak le kan aipuannak hi a tlamtling zetmi cu Pathian thunung lawng hi a si lawngah kawhhran ah, innsungsang bulpak ah kan nun a hnget ding a si tite kha ka vun tarlang duhmi sisehla, cu sin A panganak ah cun ziang a si ti lo khan cu Baibal cu ziangha a si ti kha a si leh ih, a sannak cu Baibal cu kan thlalang a si. Baibal cu kan thlalang a si tite kha hinah khan kan vun tarlang thei a si. Ih Jeim bung 1 cang 21, cang 23nak ah khan kan hmu thei a si. Hitawkah thlalang cu ziang so kan ti si le kha cu thlalang hmai kan din tikah cun kan hmel kan hmu aw a si. Thlalang hmai kan din tikah cun hmuansak hmuanthang pa ih hmel kha ka hmu zik lo. Keimah ka hmel sinak vek cek cin ka hmu ding a si. Ziang dang ka hmu zik lo. Kan huatmi pa ih hmel ka hmu zik lo. Ka hmuanthlang hmuansak pa ih hmel, hmuantar kotka pa ih hmel, kotka nu hmel ka hmu lo ding. Ka zoh tikah keimah hmel lawng ka hmu ding ih, cutikah ka taksa ih sanbaunak a rak um ka theih lomi le ka rak ralrin lomi ka kawrbeh maw, ka sam maw, ziang a um pang si ahcun thlalang ka zoh tikah cun cuih thlalang ah cun ka taksa famkim lonak ka hmu ding. Cumi cun ziang a rah a suah ti le rem awk ṭhat salnak le a rem lomi kha rem ding tuah salnak pawl kha thinlung ah mi feh. Ka hmai tla rak bal maw, belmang tla maw a rak um maw, ka mit berhbek tla maw a rak um pang si ahcun thlalang ka zoh tikah cun ka theih suak ih cule vetein tidai hmun ah feh duhnak kha i neihter a si. Thlalang a ṭong thei tinak si lo, thlalang ih sinak in ka thinlung ah thu in sim tinak sawn a si. Cuvekin Pathian thu cu kan thlalang a si ti kha i rel tum sehla. Curuangah hitawkah, Jeim bung 1 cang 23nak ah kan siar le kan hmu thei ding. Jeim bung 1 cang 23nak ah ziangtin sim ti le khan a theih lawng a thei ih a tuahsuak lotu cu thlalang ah a hmel a zoh aw, a zoh awtu pa bangtuk a si. Cupa cu thlalang ah a hmel a zoh aw ih a si vek cekci in a hmu aw, a ti. A si vek cekci in a hmu aw a si, a ti. Curuangah tuah dingmi kan tuah lo ih thil ṭha ti ding theinak kan tuah lo si ahcun kanmah si dan vek cekci kha a si. Thlalang ah a hmel a zohtu pa vek a si, a ti. Kan sinak kha kan thei fiang aw tinak si cu. Curuangah Baibal Pathian thutak hi hmai thlalang vek hmai Pathian thutak hmai kan din lawngah kan sinak hi kan thei aw si. Curuangah mi nunnak in na nunnak a cak aw hlah. Na hmuansak, na hmuanthlang, na unau nun zoh in na nun kha reng aw tum hlah. Na beidong ding. Cuhnakin Pathian thu kha na thlalang ah, ka thlalang ah kan hmang ih kan cak awk sawn le khawn kha a dik sawn a si, na thazaang a ting sawn ding a si. Cu lo ih mi nun hmang in na nun na rem awk tum seh le khawn cu na hlawhtling lo ding, ka hlawhtling lo ding. Na hmuansak, na hmuanthlang pa, na sungkua nundan vekin na zir awk le na rem awk tum a si le cun na rem aw thei lo ding. Mi nun zoh hlah, nangmai nun kha le Pathian karlak ah khan Pathian thu hmang in cek aw awla, cunah cun a rem lonak, a ṭhat lonak pawl kha, aw, hiti sungah Pathian thu in a hmuh ti kha na thei suak, kan thei suak, cule veten kanmah rem awk duhnak kha kan nei ding a si. Curuangah Baibal cu kan thlalang a si. Nangmai nun kha na thei ding, keimah nun kha ka thei ding. Mi nun kha na buaipi nawn zik lo. Na upa pa ih nun, na upa kawhhran sung ih upa, nu upa ih nun kha na buaipi nawn zik lo. Nangmai nun lawng kha na cek aw ding. Oi, ka va tling lo ve ti kha na thei suak ih mi ka relsiat rero, mi ka relsiat rero kha rel nawn lo in, aw, keimah tu ih rem ka ṭul si ti kha na vun thei suak curco ding, ka vun thei suak curco kha Baibal thutak thlalang hmai kan din ih a man hlannak te kha a si ti te kha ka vun theihter duhmi le ka rel duhmi si. Cun, thupi ah kan lut leh ding ih Baibal cu ziangah a si kan ti si ahcun, a paruknak ahcun Baibal Pathian cu nam vek a si ti, nam kap hnih hriam vek a si ti kha si. Nam kap hnih hriam vek a si ti kha nakhan kan hmu ih, cucu Hebrai bung 4 cang 12nak ahcun, ziang si ti le ka run siar pei. Bung 4 cang 12nak ah, Pathian ih thu cu a nung ih a cak fawn, kap hnih ih a hriammi ralnam hnakin a hriam sawn, nunnak le thlarau an tonawknak le hlikhlok, thlik le pe awknak tiang tlang ko in a suntlek thei a si. Milai thinlung ih duhnak le ruahnak tla a thei thluh a si, a ti. Curuangah hitawkah Pathian ih thu cu a nung ih a cak fawn, a ti. Cule kap hnih ih a hriammi ralnam hnakin a hriam sawn, a ti. Kap hnih a hriammi, hi lam khalah a hriam, hi lam khalah a hriam, cumi kap hnih nam aa hnak hman in a hriam sawn, a ti. A va ṭha tak em. Curuangah nam cu, a hmang ṭangkaitu pawl cun, Lairam dan kan rel sehla, vah haunak ah, thingkung haunak tla kan hmang ih, cun sat that ṭhan pawl hrangah cun sacannak ah tla an hmang kei cu, a sersiam cu sin, a ziangziang tuahnak tla an hmang ding. Asinain hrekkhat mi ṭha lo pawl mi thahnak ah tla an hmang, raldonak ah tla an hmang hlanlai ah. Cuvek kha a rak si. Tuzan ah leilung ih kan neihmi nam cu, a ṭhatnak hmangtu an um rualrual in a ṭhat lonak hmangtu tla an um a si. Tuzan ah ziang si ka rel duh ti lo khan cu Pathian thu cu ralnam vek a si ti ruang. Ralnam cu hiti a sat tikah khan khatlam khalah khan a sat, a sat tikah amah le amah kha a sat a thei thotho a si. Cutluk ih a hriammi a si. Cu hnak hman in Pathian thu cu ziang si a hriam sawn a ti. Ruangah hi Pathian thu cun nu le pa ih control thei lomi, asilole khuatlang khal ih ti theih lomi, kawhhran khal ih nun sim theih lomi, veng khal ih ti theih lomi pawl, cu sin pawlpi pakhatkhat khal ih ti theih lomi, center camp ret khal ih ti theih lomi, maksak tak lungruh pawl, nu le pa khal beidongtertu pawl, mi thinlung hak relrel pawl kha hi Pathian thu cun tlang ko, phel ko, dip seksek ko, a sung, a sup phel thei, a ti. Hitawkah ziang si ti lo khan cu, a hriam sawn, nunnak le thlarau an tonawknak le hlik le hlok le a ti, thlik le an piaknak tiang tlang ko in a sunthlek theitu a si ti. Milai thinlung kekkuai ko, suntlang ko, thinlung kuai ruahruah ko, aw, ka mawh a si, ka palh a si, thinlung thlong a thei verver ko, kan in tuah danglam theitu cu Pathian thunung a si. Khuasia khuavang khal in hi kan thu, Pathian thu Baibal hi an ti thluahthlomi huham thil ti theinak khan Pathian thu a si. Cuih Pathian thu cu kan ralnam, kan raldonak, kan hriamnam ṭha bik si. Leilung tlun raldo pawl cun hriamnam hmangin ral an do, thilri ram in ral an do. Sinain kannih Pathian faate pawl kan raldonak, kan hriamhrei ṭha bik cu hi Pathian thu vainam kap hi a hriam sawn, nam ai hnak hriam sawn Pathian thu hi kan phaw le kan raldonak hi a ṭha bikmi kha a rak si. A hmang thiamtu zumnak hi a thu a hmang thiamtu hna nehnak kan thil ti theinak a rak si ti te kha kan theih tlang dingah ka duh zet. Cucu ralnam vek si, nam vek a si, tiah a ti. Tuzan ah na sungkua lakah, na unau lakah teh ti theih lomi paiat na kol. Ziang vekin hna harsatnak na ton, cuih Pathian thu cun Home Crusade tla, saya tla, ko awla, phuang sawm awla, cuih Pathian thu cun a nun tla thlak thleng thei a si. Nicky Cruz, leilung tlun misual hminthang zet an timi pa hman cu, pastor pa pakhat in, "Nicky Cruz, Jesuh a lo duhdawt ho ko," tiin a nunnak cu a khekkhuai si. Cutivek men in khan hna a ṭuan. Cuih ruangah thawngkiltu pa Paul te pawl in, "Nang le na sungkua Jesuh Khrih zum awla rundam nan si ding," a ti. Cuih Pathian thu hmangte cun thawngkiltu pa khal kha an sungte rundamnak an co phah thu kan thei a si. Tuzan ah kumkhua nunnak kan co theinak, kan hak rero khal tlek ko in suntlang theitu tu, sual sir lut lo ko, kan thil timi kha bansan ih Pathian thutak ih in hruai thlang theitu rawl ngai ei thei ko ih vitamin in support tu le kan nun hak rero thir cang vek le lungto cang hak rero khal kha tlang ko in phel tlang theitu cu Pathian thu lawng a si. Cuti vekin Khristian nun khalah ka rel, tuzan ah Pathian thu ka rel ka ti. Nam cu ti kan sat tikah hi lam tla mah le mah sang olte a si. Tuzan ah Pathian thu ka rel ka ti nain keimah, keimah tla hi ka sim aw. Ka rel ih keimah tla hi ka sawm aw, ka sat aw a si ti te khal kha ka vun tarlang duh ta a si. Pathian thu cu thil ti theinak khatmi si ruangah tuzan ah a himi online thuthang ṭha simnak si a rak theitu hin hi kan sermon mi te hmangin a cianken a hman dan kan thiam theinak dingah ka sawm duh zet. A netabik kha ziang a si ti lo khan cu Baibal cu ziang a si kan ti sile Baibal cu sual thei lo Pathian thunung a si ti te kha a si. Pathian thunung a si. Ih kha a si. Cumi cu kan topic ih kan Baibal cang siarmi kha ka vun rel ta ding. Ih cucu Timote kuat hnih bung 3 cang 16nak kha ka run siar sal ding. Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian ih fialnak in nganmi a si ih, thudik zirhnak ah le zirhsualnak elnak ah le a sualmi remsalnak ah le dingte ih nitin nunnak ih zirh awknak ah a ṭha, a ti. A sualmi remsalnak ah le nitin nun ih zirh awknak khal a ṭha a si, tiah a ti. Cule Hebrai bung 2 cang 12 ih ta kha kan siar zomi kha ka run siar nawn ta lo ding, a thu ka run rel cih ding. Pathian thu cu a nung ih kap hnih nam a hriammi a hriam sawn a si, a ti. A nung ih a ti. Culah Pathian thu cu, hi Pathian thu cu mikip miza hrangah kan zate hrangah kan thupi zet, kan ṭul dingmi a si ti te kha vun sim ka duhmi a si. Baibal cu sual thei lo Pathian thunung a si. Minung ṭongkam cu a sual thei, a peng thei, mi ngaih lo zawng tla kan ṭong pang thei, a si lo pi tlan thu tla kan rel sual pang thei. Leilung tlun thu kan theihmi pawl hi thudik a um ih thudik lo a um a si. Ca khal a phunphun a um nain ca ṭha siar ding um ih ca ṭha lo kan ṭha thil ṭha lo tla tampi um. Asinain Baibal cu mi hmuahhmuah kan zate hrangah a ṭha, a nungmi, kan ṭul bikmi a si. A sual thei lo Pathian thunung a si. Profet pawl hnenih Pathian in cutin, cutin ngan uh ti Pathian kamsuak vek ih an nganmi a si. Curuangah hi Baibal Pathian thu hi a nungmi Pathian thu a si ruangah kan hrangah kan rundamnak, kan lungawinak, kan thluasuah donnak, nunphung lamah, ei le in hawlnak lamah, harhdamnak lamah, neingan hi lamah a ziangkim ah hin Baibal ah hin a famkim ṭheh a si. Cumi cu a hman dan kan thiam si ahcun a kilkip in ṭhansonak a si. Upa lak tlanlen dan thu ah siseh, Cuihsin, bawi upa le kan um dan ding thu khal ah sehla, nun dan ding pawl le, khuasak dan ding tiang pawl tla kha hi Baibal in sim a si. Cule kan Baibal cu ziangso a si? Nunnak ti a si, hnawi ti ve a si. Cuihsin tleunak a si, kan rawl thaw bik a si, a duhtu hrangah. Cuihsin kan thlalang vek a si. Cuihsin nam vek a si. Sual thei lo Pathian thunung a si ti pawl kha tuihsun ah hi Pathian thu Baibal hi kan hrangah a thupi a si ti thu hmangin hi zat in ka rel thei tawk sehla kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuah peksak hram seh. Amen.